Mbala tsara antsika jiaby. Antsika io ko raha momba jirama helo zaka zay iny anty nagnateran'ny jirama facture comme d'habitude hoe facture tsotra tsisy ninino ke soa ihany za iny any eto karaha agnaty publicité ny Orange Money fa misy oran-dragahary zegny nisy zegny système fanifagna jirama amin'ny Orange ty izy ty tsara ny fanifagna izy amin'ny Orange Money za eto tsy hoe miara-miasa amin'ny Orange fa hoe témoignage ndaninako niany zegny izy volaniko zay nazy facture ny jiro ke comme d'habitude zegny izy koa facture fa avy fa direct nomay magnefa aloha tsao naiky ho tapaka jiro teto hoe gaga za fa raha tsara ndraiky fo hitako zegny nisy facture anay agnatin'ny centre le izy amin'ny Orange Money ao hafa tsy mitovy izy amin'ny lay naterigny aminay aty tsy mitovy elagnelagna lavitra gaga am'zegny zegny za facture nazonay ato magnanikaniky agny amin'ny 2,5 millions or ndraiky le miapparaître agnatin'ny Orange Money tao 1,5 millions fagnalavitra zegny 1,5 millions fa tam'ty ndraiky nisy kabaron-draha de tsy haiko am'zegny hoe nino navely raha karaha zegny bon atsika zao mety mizaha vidéo te mety volagna hoe nareo tarinagnefa jiro non tsy tarinagnefa jiro zegny zay efa jironay koa fa avy zay efa magnefa tsy raha hoe facture nay taloha zay raiky zay fa facture tsy azoko hoe ino aviany hoe am'lay taratasy aterindreo hafa zegny ny isan'le vola eto hafa le raiky izy amin'ny Orange Money agny hafa donc za zegny ny CFE nagnefa le raiky amin'ny Orange Money satria za fa zatra magnefa facture amin'ny Orange Money ke misy olo am'zay mety volana hoe nanino anao mandeha magnano tokony mandeha magnano réclamation amindreo agny bon eritrereto anareo ka la place andeha réclamation za satria fa fantako boka le raha zegny hoe misy raha tsy mazavazava izy ty zegny misy fagnodikodigna-mbola zegny izy ty au sein ny employé ny jirama aty nosy be zegny le tranga ty au sein ny employé ny jirama zegny misy fagnodikodigna-mbola zegny ty preuve vivant mety maro zay pasan'ny jirama hahita raha volaniko ty hoe omeloka anareo amin'ny commentaire io za misy preuve omy raha apoyeko ty preuve ato matériel jiaby fa ty zegny tsy hoe indroe fa sambako navoa za tsy hoe mety fa nisy olo koa agny navoa fa mety izy tsy au courant ino aviananao tsy au courant anao avoa ale zatra magnefa jiro direct mandeha amin'ny bureau ndreo agny zay tsy magnagny izy koa na mandeha amin'ny bureau agny zegny izy ty mety tsy hita satria hoe natoa raha ty misy fagnodikodigna-mbola ty tsy maintsy misy complice zegny izy ao donc comptable lo mela tsy afaka am'izy ty bako tsy haiko ke za ma tsisy raha tonga tenako amindreo agny zegny réclamation satria hoe za zegny misy CFE nagnefa le raiky facture agnatin'ny Orange Money ao zegny ino atokisako satria zegny hoe iny ny apparaître teo iny feko fa za zegny tsy nandeha nanda agnatin'reo agny direct ke ndefa raiky ty non satria hoe araiky ty dika zegny aminakahy ty zegny tsy marigny le raiky fa le raiky amin'ny Orange Money agny iny toko mary satria za jamais mahita problème ohatra zay za zao raha ohatra supposons za andeha amindreo agny hitandreo le raha tsy haiko aby hoe ki amindreo azovy le source izy ty ao za zegny andeha volako ty nisy facture anazoko hoe izy ty mety ataondreo manginangina ao nisy raha karaha zegny nisy naharaka sasany agny manginamangina ao ke heureusement zegny réseaux sociaux ty eto mety misy olo fa navanavoaka ty koa agny ke vérifier la be Orange Money ni sauver za vérifier zegny anareo koa mahazo facture zahava hoe otrino facture anao amin'ny Orange Money ampitovisa am'zegny amin'ny facture azonao amin'ny papier ty fa ni sauver zay hezo io Orange Money satria zay zatra magnefa amin'ny Orange Money tampitanay zegny tsy mitovy zegny le isany le ifainy amin'ny Orange Money ndraiky araiky le amin'ny taratasy ty zegny lafo be araiky ty ato zegny mandeha tsy agny amin'ny 2,5 millions e mandilatra agny araiky amin'ny Orange Money to 1,5 millions za am'zay tonga de fa nazava aminakahy zegny le raha misy fagnodikodigna-mbola zegny imaginer ohatra hoe olo asa hoe rompolo na ohatra hoe olo efapolo ohatra hoe angalandro be zegny elagnelagna zegny 1,5 millions à 2,5 millions azahoany zay mety mahazo milliard donc tsy accusation izy zegny
za am'zay nandiniky hoe atsika Madagascar nagnino izy koa raha ohatra mankatao n'olo andafy agny hoe magnano karazana hoe groupe ny droit des consommateurs tsy fisiany raha zegny Madagascar eto zegny hoe afaka magnano zay raha tena atao za eto hoe karazana magnano hoe alerte atsika tokony magnano karazana hoe association ny droit des consommateurs karaha igny efa misy tranga karaha zegny atsika jiaby le consommateur atsika le client consommateur baka atsika mivondro atsika zegny hoe mamory le raha misy atsika afaka mametraka fitaregnana amin'ny tany tokony mety ametrahana fitaregnana fa tant que atsika zegny tsy solidaire za avy azy niany za magnano vidéo ty misy olo niany ty izy mitagnila amin'ny raha volango ty ndray fa za eto hoe victime saika avoa le raha izy direct loso mba karaha tsy raha izy amin'ny commentaire rika ndray fa hoe mety fanavonavo aby anao ndray anao mbala hoavoko amin'ny amareagny fankalavitry andro io sara fankalavitry 1,5 million ndraiky 2,5 million zegny zay tsy hitahita latsaka karaha io ke ni sauver za Orange Money satria hoe nampitovisy igny zahagna zegny tsy mitovy donc izy ma tsy facture baka amin'ny izy amin'ny les plateforme anao centrale fo zegny igny zegny scanning miboaka ary donc izy igny scanning igny zegny mety nampandalovy ordinateur zegny izy ty nandalo modification raiky ty nampandalovy modification ny manipuler tamin'ny ordinateur izy avy am'zegny zegny izy vony amiagna zay mety maromaro zegny zay agny zegny hoe naha izy ty fa saingy hoe tsy afaka magnano vérification karaha ataoko amin'ny Orange Money zegny masasany fa tonga de mandeha magnatony jirama magnefa en espèce tsy hita tsy hitanao zay anao tsy matsikatry hoe tsy hitanao indrindra amin'ny cloche fa mba allo zegny mba kantokanto saigny ihany hoe mba vérifier karaha ataoko zegny mety maro izy ty mety tsy niany raha misy anao sy be mety misy koa antany hafa agny natoa zegny hoe efa natakatra azy ty za azy io ikatranga ty zegny mety misy koa quelque part agny na misy izy adio go mety misy izy mety Ambanja mety misy izy Antananarivo mety misy Tamatave mety misy Majunga ko mahazo facture jirama karaha ty mianara zegny hoe midika amin'ny Orange Money ao zegny hoe ampidira zegny hoe les références misy référence client misy référence ny facture fa misy tany ampidiranao zigny ao izy be koa vérifienao hitanao les vrais totalité tokony ifenao fa izy koa anao tonga de zatra magnefa fogno anao tsy magnefa jiramanao za raiky fa anao zegny mampampagnarivo employé ny jirama zegny magnano fanodikodinam-bola ao satria izy ty zegny hoe tsy jirama central zay magnano izy ty fa misy employé ndreo ao zegny hoe derrière ny raha ty magnano fanodikodinam-bola lotoviny am'zegny jirama donc désolé amin'ny jirama fa haiko tsara be tsy anareo zegny derrière le raha fa employé nareo ao ya employé nareo izy koa misy mahita hoe page ny jirama taguenareo hoe fa hoe employé ndreo donc andalovanareo vérification hely hoe employé jirama anao sy be manaova descente raha ohatra hoe misy karazagna hoe vondrono raha abinareo fa ka magnano descente fa za misy preuve ty donc natoa za azy eo ty natsikatra izy ty mety maro zegny zay agny victime fa tsy nahita le raha de hoe karaha hoe normal fo fa za zegny hoe za zy tia vérifier raha marere zay tokony fiainanaka za somary tia vérifier raha marere nahitagna azy ty ke ho anareo zegny jirama zegny magnano fanerana zegny zay consommateur eto manaova descente ianareo hoe mivérifier tsara hoe facture amezan'ny client nareo izy baka sasatra aminareo zegny hoe vérifier raha ohatra hoe tsisy tranga karaha ataoko zio io sarotro mba vérifier nareo hely fa hoe misy fagnodikodinam-bola ao fankalavitry zegny etrareta hoe 1,5 million à 2,5 millions donc olo efapolo fo zao raha ohatra hoe angalany zegny agny izy milliard azony ke igny zay samy mandindinika atsika jiaby agny hoe ke atsika malagasy jiaby atsika zegny mba aleo zegny hoe amorogno karazagna vondrogno na association na groupe Facebook io hoe droit des consommateurs io na ohatra re consommateur hoe mampiasa crédit tellement anao na mampiasa resaka ninino anao na resaka karaha igny zegny rehefa misy trangana hafahafa mitabe tsy laniny mamba izy koa maromaro atsika magnano fitaraigna raha ataonao hoe karaha ataony hoe tellement mangatitra crédit izy koa tsika misy hoe association ny droit des consommateurs io atsika afaka mametraka fitarainana satria izy koa maro be ohatra manana association matanjaka be voly ro opérateur am'io zegny hoe na resaka hoe jirama na ny hoe magnano raha hafahafa de naka igny hoe raha mety mahasoa atsika tsao koa niany agnano commentaire vendabendra koa sasany hoe tsy matatra raha volango zay nefa tsotra be zegny ke samy mandinika atsika jiaby an-tragno agny samy mandro mahafao vatagna aby atsika jiaby